Bia kɛ mal kä Nuer TV channel. Ɛn dämandu ni Ca̱ŋ Kuɔth Nyak, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, tëëkɛ lɛr ti go̱r ni ɣöö dee kɔn kɛ liŋ, lɛr tha̱a̱ŋdiɛn kɛ ti bɛc bɛc. Banɛ lɛr ti banɛ kɛ nyuak kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn lɛr kɔn ɛn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, lɛr nhiamɛ banɛ liŋ riɛŋ mi ci tuɔɔk rɛy dhuaaran, kä Itaŋ, kä Gambela, kä Ethiopia. Kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ wut Nuɛrä mi ca yiëëdɛ yac bath kiɛ ca näk, kä ni ti kɔn ɛ näk ɛ wa kɛ bär. Ɛn wut ɛmɔ ɛ wut polisä, ɛ wa jɛn, ca jɛ näk ɛ bär kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. Ca näk ɛ bär kɛ wa ci kɛn puɔ̱ny i̱ kɛn ɛ waŋ. Kä ca nyɔk ɛ kuën bä gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö jɛn ni mac ɛ jäl kɛ jɛ, i̱ ca jɛ naŋ. Ɛ wa jɛn, wut polisä kiɛ polis, mi lɛ la polis rɛy wi̱cin wi̱nɛ mi, kä Itaŋ. Nɛmɛ kɛɛl mi dee kɔn liŋ. Lɛr jiɛth lɔaac dɔ̱diɛn, jɔw mi ci tuɔɔk, you know, kä tuɔɔk ɛ rɛy wi̱cin cual ka Asosa, jiɛth lɔaac bä nɛmɛ. Ca lat wä nɛnɛ, cɛ tekɛ gaat Nuɛr da̱ŋ rɛw, ti ci da̱a̱p kɛ näk, gaat Nuɛr da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱, wa ci pul dääpä cɛ wup wi̱i̱diɛn kɛ jɔwdan ca lat. Ci kɛn da̱ŋ rɛw, cikɛ tɛth niɛn, kä gaat da̱ŋ rɛw tɔ̱ kɛ gaat Gambɛl bä, you know, kiɛ gaat Nuɛr tin kɔn te rɛy wi̱c kä Gambela. Ca jɔw mɛ ca jɛ kuɛn, jiɛth lɔaac bä lo̱ŋ nɛmɛ ci kɛ mi ci kɔn liŋ gua̱a̱th mɛnɛ. Lɛr diɛn go̱r kɔn banɛ nyɔk mi kuɛn kɔn, lɛr kɔn la bi rɛy wi̱c kä South Sudan. Lɛr banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɛn ɣöö, bi ji̱ gaat kɛnɛ Africa Union, bikɛ wä, rɛy wec kä Juba kä South Sudan. Wa bikɛ duɔl wi̱nɛ mi kɛ Kiir Mayardit, kä ca lat ɣöö dɔ̱ŋ dee Dak Riek Machar dee jɛ lony cu mɛni Puɔt Ka̱a̱ŋ kɛ jɔwdan ca lat. Ca lat ɣöö dee kɛ lony dee kɛn duɔl ɛmɔ dee kɛn a tɛn, ɛnɔnɔ ŋot ɛ bä ka̱n ni ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö mi ɛ thuɔ̱k, but ca lat ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee rɛ tuɔɔk, dɔ̱ŋ dee nɔmɔ dee ce̱t, dee tuɔɔk nɔmɔ. Dee ni question ɣöö bi Kiir Mayardit ɛ nhɔk, cɛ na cɛ kɛ bi direct nyɔk a bikɛ wä kä Yoweri Kaguta Museveni, ala wut ɛ da̱a̱n ɛn la kuäär Uganda, kɛ kuäär Uganda jɛ ram ɛ da̱a̱n ɛn tekɛ tet ɛn tämɛ, kä tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Juba. Cɛ rɛ mi jɛ ram ɛ da̱a̱n ɛ ku Kiir Mayardit kulɛ direct. Ɛn banɛ nyɔk jɛ kɛ lɛ rɔ̱diɛn, bia tekɛ mal, bye bye.